Selamat siang Ibu, ada yang bisa saya bantu? Siang Mbak, saya mau nyari obat untuk anak saya. Dia batuk dan pilek. Kira-kira obatnya apa ya Mbak? Maaf, dengan Ibu siapa ya? Saya Ibu Liza. Oh, kalau begitu untuk obatnya silakan konsultasi ke apoteker ya Bu. Mari saya antarkan. Ibu, ini ada pasien mau konsultasikan obat pada Ibu. Oh iya, terima kasih ya. Silakan Ibu. Selamat siang Ibu, perkenalkan saya Winda, apoteker di apotek ini. Sebelumnya saya bicara dengan Ibu siapa? Saya Ibu Liza Bu. Baik, Ibu Liza, apa ada yang bisa saya bantu? Ini Bu, anak saya batuk dan pilek. Kira-kira obatnya apa Ibu? Sudah berapa lama Ibu anaknya batuk dan juga pilek? Sudah 2 hari yang lalu Ibu. Sepertinya tuh batuk berdahak dan juga ada pileknya. Iya, sudah minum obat atau sudah mengkonsumsi obat lain? Tidak minum obat dan sedang tidak mengkonsumsi obat. Iya, usianya berapa tahun Ibu anak Ibu? 5 tahun Ibu. Ya, 5 tahun ya. Selain batuk dan juga flu, apakah ada gejala lain Ibu seperti demam? Tidak ada Ibu. Oke, baik. Apakah anak Ibu ada alergi terhadap obat? Tidak ada Ibu. Baiklah Ibu, sebentar ya, saya berikan obatnya terlebih dahulu untuk anak Ibu. Baik Ibu. Baik Ibu, ini obat batuk untuk anak, obat untuk pengamatan anak ODB. Untuk pemakaiannya untuk anak usia 2 tahun itu diminum 3 kali sehari ya Ibu. Kemudian untuk takarannya itu 1 sendok atau 5 ml ya. Oke, ini dia. Oh ya Ibu, dan obat ini juga mempunyai efek samping seperti mengantuk. Jadi berharap setelah anaknya sudah mengkonsumsi obat ini bisa langsung istirahat saja ya Ibu. Untuk itu kemudian jangan lupa juga untuk minum air putih yang banyak dan hindari mengkonsumsi makanan yang berminyak dan juga es ya untuk anaknya. Ya Ibu. Ya, sebelumnya apakah ada kotak penyimpanan di rumah Ibu untuk menyimpan obat? Ada Ibu. Oke baik. Oke, untuk obatnya setelah digunakan diharap untuk disimpan di kotak obat ya Bu. Baik Ibu. Baik, nanti obatnya jika sudah tidak digunakan disimpan di mana? Di kotak obat. Oke, baiklah Ibu, saya meminta untuk Ibu mengulang kembali penjelasan saya mengenai obat tadi. Baik Ibu, bisa. Ini obat anak kondisi untuk usia 5 tahun yang penggunaannya 3 kali 1 hari. Kemudian 1 sendok makan atau setara dengan 5 mili, dan jangan terlalu banyak makan yang berminyak, juga lebih mengonsumsi air putih. Betul Ibu, betul sekali. Oh ya Ibu, saya sarankan ya untuk konsultasi dengan dokter jika selama medikasi selama 1 minggu ini obat batuk atau flu-nya berkurang Ibu. Kemudian jika batuk dan juga pileknya sudah berkurang selama selesai medikasi ini, obatnya bisa dihentikan penggunaannya Ibu ya. Baik Ibu, terima kasih atas informasi. Baik, ada yang bisa saya bantu lagi? Tidak ada Ibu. Oke, baik. Sama-sama Ibu, semoga anak cepat sembuh ya. Baik Ibu. Baik, oh iya, obatnya bisa dibayar di kasir depan ya. Ya. Baik Ibu, terima kasih banyak Ibu. Ya, sama-sama. Ini Mbak. Ini obat anak pemilik komunitas, total harganya dari 19.500 ya Ibu. Iya Mbak. Ini Mbak.